Ayun. Thank you, thank you. Thank you, boss, ha. Thank you, thank you. Boss sticker, sakto rin. Boss, kumalas lang yung pulley. Umalas na naman. Aray ko. Nung umalis pa man din agad yun, hindi naka-shoutout. Ah. Sakto, dahil nakaigidin. Comment daw ng comment daw na ba? Boss ya. Kami wala. Yun! Ay! Gabi. Malas na naman ni Pulit. Wah, kinalas siya. Sakto, si Map malapit kumo eh. Ayun eh, kinalas siya naman ini. Patalik kaya sana. Okay, hintayin muna natin. Dito muna tayo. A few moments later. Thank you, boss. Alright, let's go ulit. Putik ka, Julia. Nagpalambing lang si Julia na naman.